Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zi 9 tingkum kum 2024, naimik mai hegi gu kedeirei ’ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai Modi 3.0 du Prime Minister kahechibe hangge kelang gai lu ze Prime Minister tabam ge tewkantipbe ta ze namai tingmui ’nchat sena aigumbe hige tew gu lei ze sa lei. Zai chige Prime Minister kahechibe hangge kelang gai lu ze tewkantipbe ta tew rabe hanggene Bangladesh kedei gu Prime Minister tewbe pui Sheikh Hasina du du kû gai bei ze Indiaram kedeime wangchang de lei ze cheu zai chirmak ze country kecham kechambe country sena gene chige Prime Minister kahechibe hangge kelang gai lu ze tewkantipbe ta tewbe gu program hige bam gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze Uttar Pradesh state gene BJP candidateme duime du zai duilakme du zai chirmak ze BJP leadersme pelane mina hang 900 sunu du kieme chibe gu program ge wang gu lei ze cheu zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge centre ge government tei ra hangge party kat ne tei mak ze alliance ne tei ra changbe ziegene naikum ge zai chirmak ze wangkakedaibe tingkum kum 5 lungki ge mâtatewbe ramme ze mâ du tingti decision lu kakelobe gum ze decision ze lu kelo lak zai mâtatewbe ramme ze mâ du pelui ze i lak gu lei ze sa lei. Pelam zane tingtiane centre ge government teibe ze party kat ne teibe ziegene decision ze lu kakelo lei ze cheu kane leusi du chunane alliance ne centre ge government tei ze bambe ziegene zai party kecham kechambe ramme ze kû hero ra hangge peting ze ti dau dui lei ze sa lei. Congress Party ge ’mpuimi peran kai ze zai pelai kai ze mâtatewbe pui Sonia Gandhi du ze Parliamentary Party Chairperson hangge kelang chi gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Rahul Gandhi du ze Opposition Party Leader hangge kelang gai ra hangge chunage ki ze lamui lei ze cheu zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election lui gai lu ze NDA allianceme ne centre ge government tei ra hangge ’nchi chiak ti ze bam leusi du chunage alia NDA allianceme bau ze du centre ge government tei ra hangge kuai kuai ne mâta ze tewtat che lamui de lei ze sa lei. Mamata Banerjee ne sa ze aize chunage NDA allianceme bau ne centre ge government teibe ze mâ du ’nnum tew ra ga lei. Pehî yibe wangchangbe luage NDA allianceme bau ne centre ge government ze tei gu lei zai chibe hanggene kuai kuai ne mâta ze tewtat che lamui lei ze cheu zai hezie 15 ne lungki ge NDA allianceme ge ’ngkau kau kakeleume pa ku meibe ze mâ du sa chi lak lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Akhilesh Yadav ne Bidhan Sabha seat sau lu ze Delhi ge politics ’nta ra hangge sansad mina hang 36 metai ge meeting tew ze ’ntau hero lube changge elan ze tew ’nchi gai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunane Sapa SP Akhilesh Yadav ze Uttar Pradesh State Bidhan Sabha seat sau lu ze alia Delhi gene politics ze ’nta gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge rezie tewbe pui dilangbe pui President House ge chunane Change of Guard ceremony ze tewdau lak gu de lei ze kacheu de lei. Hezie 9, 10 ne zai chibe hanggene Delhi Policeme ne advisory ze du lupat gai de lei ze cheu pelam zane Rajya Sabha benai a Lok Sabha du ze Indiaram kedei ge rezie tewbe pui dilangbe pui President Droupadi Murmu ze address tew rabe hanggene lei ze sa lei. Zai chibe hanggene hezie 8 gene 15 zai 15 chang hezie 22 mai ’ncheukeu ge chibe Chief of Guard ceremony ze President House ge tew mak gu lei ze kacheu de lei. Tattibe tingkum kum 2019 kum ge kedeireige coronavirus herarit peranchi kesang ze bambe ting ge Indiaram kedei ge gari tewbe passenger train misongga ze tat ta di ze bambe ramme chunane tatchu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe passenger train kaprebe ramme tatchu dai rabe ziegene Indiaram kedei ge train ki kesang gu da zai nang makang makang tebei tew ’nrui ra hangge train ze nang chu ngau hung ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze coronavirus herarit peranchi kesangbe ting ge gari tewbe gu bara 30% ’ntua gaibe zu de du tew ’nsin dai ’nde lei ze cheu zai nang chunane gari tewbe gene tebei tew ra hangge seubi dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election luai gai lu ze Lok Sabha election gu result perachi hanggene chi gai nei zai ngau gai nei ze social media pezat kecham kechambe keleulia ze bambe kakge naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu result ze elan tew gai ndi de lei NTA me ne. Zai chunage NEET UG 2024 gu result elan tew gai ndibe ziegene kakeleube ze pat che lamui lei ze sa lei. NEET UG 2024 gu result ze ncheukeu zie 14 mai ge elan tew ra ku lei ze sa kane leuse du ncheukeu zie 4 mai ge elan tew gai ndi de lei. Zai chunage aibe NEET UG 2024 gu result patbe ge ze fraud kedibe zai scam bam ra nnum gaibe ziegene state kecham kechambe bam ge lesi keteime ramme protest ze du tew ze lamui lei ze sa lei. Zai NTA me ne aibe hanggene zai kemat chu dai ra hangge pebau du ze du ling gai lu de lei ze cheu zai kemat chu dai rabe ze mina 1565me gu answer paper ze kemat chu dai gu lei ze sa lei. Zai NTA me ne hechai kakat lungki ge report ze wang gu lei ze du kacheu de lei. Zai NSUI me ne, CBI me ne judge tew ze kemat ra hangge du kie de lei ze kacheu zai chirumak ze teacher i kakesangbe peu physics gu Alak Pandey kacheube peu nane elan tew gai ze mau mak ke tew ze aibe NEET UG 2024 gu result ge kakeleube pat lei dizai nane Supreme Court, Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court me aibe sam du ze teihang chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage NEET UG 2024 gu result hanggene kemat tat che lamui de lei ze du kacheu de lei. Maharashtra State ge Maratha Reservation kiebe ze peting ti kesang de lei. Kane leuse du chuna ria kechangbe du pei nchi gai makbe ziegene Maratha Reservation kiebe ge pesuitewbe peu Manoj Jarange kacheube peu ne hunger strike till death tew ze ntau chu kakedai de lei ze sa lei. Zai pa ne sa ze namai lut ge pei mak lei dizai nane Maharashtra State Bidhan Sabha ge ze election ta gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du namai lut ge pa aibe hunger strike till death tew ze ntaube ze Maratha Reservation ze peising ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai pa ne sa ze petâu nang lei dizai nane Bidhan Sabha ge nta sing gu lei ze du kacheu de lei election ze. North East Manipur State ge kakeleube patbe ze saukeu mak ze nzimai tingmui ge du Jiribam ge kap kakedai de lei ze sa lei. Zai Manipur Jiribam ge kakeleube patbe zane ndamai ge kechîngme ze tewchat lu ze pa kechai pum ngaudau lube chang dadege kakeleube ze pat kakedai de lei. Zai Meiteime mina hang 200 sone du kieme zai kelak 200 sone du kieme ne bam dau lak ti ze penui ki sau lu ze mâ kekedabe bamme tat te lei ze cheu zai penui mbai ki ge mbai ra hangge du nang ze lamui lei ze sa lei. Chunage chige Jiribam ge ze kakeleube ze keleu ndua ze bambe ziegene. Chhattisgarh State ge nzimai ge hênam sipaime mina hang tesetme du ze Indiaram kedei gu sipaime ne penui keringbe ze kapkangga de lei ze kacheu de lei. Zai lak teset pei ra hangge prize pei rabe peu commander du ze du nzimai ge kapchat de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu sipaime mina 1200 sone du kieme ne operation tewbe gene chige mina hangsename hênam sipaime du ze kapchat de lei ze sa lei. Namai ncheukeu zi 9 tingkum kum 2024 naimik mai hegî gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne Zeme mangka ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.